doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Sebelum tapuka perminggota di manogoton, jumolo mahita martangyang nahohom. Amen. Tapuji matuhata sian buku ede nomor 580 ayat 2 dohot opat.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Debatado haporusota, jala hagogoata, pangurupi situtu di hagogotan, akan na mangonai tuhita, dibaheni, dang mabiar hita, nang pebalik tanoon, jala lalo-lalo akadolok, laho marongrong, tutonga-tonga ni laut. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan dewata pargogo na sohatu dosan, amanami na di banua gijang, di paboton hodo tu akka parroha nasian purbai, marhite-hite bitang, nang tubuh anakmu nasasadai, sodangi ma rohanami, asa hutadahami haporseaon nasitongi marhite-hite ibana, asa tarbahen dohot hami mamereng hamuliaon sogut, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu ma patik ni debata, ima sian patik patuluhon dohot lapatanna. Dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ai ona huhumna dosogot akan namar sineang di goarna. Dia do lapatan ni odo, ikut dihawiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolom-nolom, manang maruja-rujaran naroa, manang mangasi marhite-hite goar ni debata, alai dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuji-pujian do si dohonon goar ni debata. Imasahakna atong rak mangidogogo mahita siat tuhata lau mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahombar tu patik ni. Amin.
tato poti ma dosata dia dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di badua gijang, hodo napa tupahon hasesan ni dosa dihami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham dihami, asa namangarsakot dosa nami, saya di sahabi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa mi. Lehon matu hami todim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon lahom maggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabige mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorak. Hupasonang pehamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Guruhon hamu ma sianahu. Aina labok doahu. Jalan aserek marroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ai labok do augaku. Jalan yang dohot nahu porsaton hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Turpuk dihita epistel mingguon imana nienet sian sada Korintus 12 mamuka sian ayat sada sahat turudi 12 tajahama marsikap soring di ayat parpudi rap hitamat jasa. Alai dipangidoro hakku ali akadongan naeng matorang boto muna taringo tu akka partodion. Di bawah ini hupabotohon matuhamu dang terbain halak namak katai marhite-hite to dini debata maburai Yesus jalaholan marhite-hite to di perbadia do targoar Yesus Tuhan.
Ragam do ulau di huria alaisada do Tuhan. Ragam do habogo alaisada do dibata nama perpusta di bagasan sasudini. Alai laho manupak do di basa-basahon jala di pataridaho to di tuganup. Ay tunasada molehe wan hite-hite tolui hata habisuhon. Alay tunasadaan hata patbinotoan marhite ton di nasasadai. Tuna asing muse haporseaon di basahot to di nasadai. Tuna asing huaso pamalupot di bagasa to di nasadai. Tuna asing gogo pagupahon haloanan. Tuna asing panurirangon. Tuna asing namananda ragam nitondi. Tuna asing muse makatahon ihata naliban. Tuna asing pajojobon parhataani. Alai saluhu nai di patu-patod di nasadai. Ai asing-asing be disagihoni tuganup guru lomoni rohana. Umpama hibuldo dagingi alai torop do anggo ruasna. Jala ruasna toropi majadi ho daging nasadai. Songonido Kristus imasahatna. Mertua doakan atau mangion hatani debata jala naupeotsa. Amin. Tidakkom maha porseao tai songon nahita tidakkon nidongata saha porseao disadok portibion rak mahita madok au porsea di bata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan nato mapalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di Parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natumahon na birnit di panguman di silatus namate terpajal do ibana di hau pinar silam natua tu banu atoru namula mangul so di patuluhon namanai tu surgo lahundul di seamun debata Jahoba amanai pargogo naso atu dosani disima ibana bai mamula sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsea dito di Parbadia jalarong sada huria nabadia huria atau panihala Kristen akan nabadia do diasesani dosa do dihatai namandok mula mangulu sogo daging mihala naung mate do dianguluan nasora suda amin. Dikting Huriata HKBP Rawamangun Minggu 16 Januari 2022. Permingguan di Huriata HKBP Rawamangun. Permingguan sadarion Minggu 16 Januari 2022 dipatupa pukul 6, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 16.30 WIB, dohot pukul 10 siang. Dohot atau tuan, tada daya tampung ni gereja horan 450 halak 3 nuk parmingguan. 2. Ruas nanaing marminggu nunga majalo vaksin paduahon. Tolu. Adorang so masuk tu gereja jolo check-in di aplikasi Peduli Lindungi. 4.
Tung keluar gereja diwajibkan menekan tombol checkout di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Today par minggu ini di patupa marhite tatap muka dohot live streaming. Pertanyaan bona tahun parhalado partohonan dohot keluarga. Selasa 10 Januari 2022 pukul 10 pituwip. Maringana di gereja patupaun ni huriata do pertanyaan bona tahun parhalado partohonan HKBP Rawamangun rap dohot keluarga. Today parhalado dohot keluarga asaria madohoti bona tahun jala tepat waktu. Ruas namoding. Na di hari Kamis 10 Januari 2022. Nunga jumolo moding sahalak ina ruas ni huriata Rosnalina Borus Hitopul umur 78 tahun tinading ni amata toga mangoloi siahan nahinan alamat Jalan Kelurahan Sada nomor 2 Kaplingwalu saat sia Duren Sawit Jakarta Timur Manang Wek Duren Sawit. Tuudean hari Sabtu 15 Januari 2022 di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngalehon pangapulion dohot gogo di keluarga namar tahun ini. Tambahan namar sahid asa tatangyakon sada situa tar sitorus Wek Rawasari Cempaka Putih dirawat di Rumah Sakit Pertamina Jaya Cempaka Putih. 2. Nyonya Purba Borus Tumorang Wek Cipinang dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara. Pilihan dohot akka udut ni boa-boa tajaham adiharotas tikting naung pinaradeni huriata. Jadi pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka patu pauta bain sangap digowarna. Songonima titing dihuriata minggu sadorion moliaten.
tapasada marohata martang yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata dihamu kadamang dainang haanggi pinaribot nadong di tonga-tonga di bagas joro ni tuhata di manuguton dohot di akka bagas tabe secara live streaming horas madihita salhuna. Hata di debata nanaing marsaringar di parminggota di bagasa pikion iman anenet sian buku pesalmen biddu 36 ayat 6 sahatu 10 sada di minggu paduahon dung trinitatis sonom mahatan debata ujaha matu hita saluhuna. Tol hasro di langit doaka asini roham ali jahuba. Tol hasro diaka obuddo hasitongammu. Subekon akadolo ni debatado hati kurammu. Ducon aik nasumardo aka panghumu. Di parmuduho do jolma doho pinahan ali jahuba. Tung na arga situ tudo asini roham ali debata. Jadi marhaposan di parlinggoman ni habong mudo akka anak ni jolma. Dia mahapon nasida do tabo-tabo ni bagasmu. Jala di painupon hodo tu nasida sian batang aik ni akka hai caumi edemi. Ai di labung miro mual hanguluan di bagasan hati romi huida hami hati uron. Saya panene masini roham tuaka natumadaho jala hati goramu tuaka naujur marroha. Sayunang ditujang tot ni hagijangun aku. Jala sayunang dilotongi tangan ni akka parjahati au. Marrageam madisi akka siulahon hazahaton diopacon do nasida. Jadi dang tarbahen nasida behe hehe. Disido sahakna. Hurian itu hatta dihamak kadamang dainang haanggi pinaribot tang pola nian di hasomalhon di huriat HKBP bersaksi. Jala macai jarang do di huriat HKBP bolo partikian per mingguon dangadong pola di bain ruang kesaksian. Jadi boydo dapo akal sipata ali sipata ado dah. Molotung pelau akarwas ni huriata tuakka gereja-gereja saunari laho makatidakkon taringot tu di bata di nguluna. Bahasa nang pola tahwain yak kadamang dainang ala memang mertiki tuakka ulauta. Molotabanan non ruang kesaksian holang sahala dua halak be bersaksi ngahampir bui sajom. Ate dang mukit dohonon 5 menit beda, apalagi molo halak Batak, unang sangai tiup mik, bui mergajang-gajang, ate. Unang sangai suruh madok sidohonon, bui lupa, bui lalap. Alai molo tumpe damang dainang, dang adong ruang kesaksian di huriat tadi parmigo bolu si songonon, alai narhaku dia kapartanyangan ikon aktif dohita bersaksi marpanukun. Idolana manang na isa hita na selilingon ringgas pertangyangan sasitong na ikod disido rong kesaksiat ta HKBP. Lahu madok ko sido honotta taringot tuak kahatan di bata do taringot tuak kesaksian di ngulutta. Makana huriat tadi rawangonon pasti do adong ruang tanya jawab
duk sipul padita marjamita ipasa do mungkin satu ngajom ate bisa jadi lebih saotik siani. Lapatan na damang dainang di Huria hita jol mana porsea isi pehalakna pasti do adong pengalaman rohani, pengalaman pribadi rapod do Tuhan Yesus di tonga-tonga ni haporsion. Pasti doi. Nang pesohai di patolhas, nang pesohai di dokko nibana, alai sai di hati dakko nibana do, tuak kapino parna, taringot tu parjupangan na do di bata, marhiti haporsion na. Pasti doi. Ate. Olo do tadokot tuaka anak kota, olo tadokot tuaka peputa, biasana somalna molo nunga ujung tahun, dia kaparpungon ni keluarga, olo makata ya kana tua-tua, natoras, lahu makatidakon, sangot dia perjupangan na nadenggan do debata di tonga-tonga ningguluna. Alani unang lupa tadi si, kesaksian yang hidup ketika kita mampu mengadakan perjumpaan yang baik dengan Tuhan. Dan di tengah-tengah perjumpaan seperti itulah timbul keimanan, rasa syukur kita kepada Tuhan. Dang bohita lupa di si. Gudang dok kadamang dainang kesaksiannya kana tua-tua ta manang natorasta namat dokon holan ala asini rohani debata. Gudang duta bege akka yanakon niaka todong ta keluarga ta naboy berhasil torop yanakon jala holan na tua-tua na mangula di tonga-tonga ni balian alai boy pasikolahon anak konna jala boy hase anak konna. Gurang dota bege ya kadamang dainang akan atoras membuat gaji. Hola psikolog geleng na, hola nganom rate do haumana. HP torop di geleng na lu bisa seli mahalak. Ale boy do hasea. Jala di pabor hak doi marhite tangiang. Jala gudang do makatidak koni. Madokon dang alani gogukku. Dang alani hagogukku. Dang alani pikirakku. Odo na jojot dia lupa kalak gudang sonari. Bisa jadi karena nilai uang pada zaman itu, zamannya kana tua-tua nabi na jolo tung macam harga do. 25 rupiah, 50 rupiah, 100 rupiah. Harga ni hepeng pena jolo per 10 ribuan do. Tumibo. Dia tung macam harga do, sanga do ni lala, holang ilia bapak niba durung-durung 50 rupiah tu iba. Pitor ni potong do 25 rupiah. Dia masuk pena jolo durung-durung papung upile song kerajang tahun ibai guru huria tu kami. Holang nilai 50 rupiah, pitor ni tahad do durung-durungi. Membuat ulat na 25 rupiah naik. Anom mai ina guru huria, dang kosonardo. Alana hubege sa bapakku, holang masuk tu konsistori na sujari buat tu ni. Holang masuk tu durung-durung naik na sujari buat tu ni. Jadi holang ibai guru huriai terhutahad do. Anom maula na dang sonari do. Macar gadi si. Sanga do akadamang dainang binolus. Akasi songoni. Jala naso jadi kami borhat mangula-ula bulan minggu. Molo sejupang marminggu di tengah-tengah ni nguluna. Malotung pemisalna mamuro halak. Pitrono tutuai dak habis Allah ngondi pidungi emei molo marminggu holang sada jom sajom manang sada setengah jom iko belusot doi namar lapatan macai gudang do makarik koton. Ternyata hidup ini tidak boleh mengandalkan kekuatan, ternyata hidup ini tidak boleh mengandalkan kekayaan, ternyata hidup ini tidak hanya boleh mengandalkan kepintaran. Alana sude ditoru ni pak ni debataro nama dok pahita. Salose do sude, terbatas do sude, martik kibe do sude. Alai nampai sejut marsaringar hatan debatasi songonon di tonga-tonga ninggul na porsia mulai sena jolo satu sadarion. Sayarong dope halak natakang marroha. Sarang dope halak setabi nanengel. Parbinigian na lau di hatan debata.
Sarang dope halak mangasaw botohonna, mangasaw gogona, mangasaw pikiranna. Nama dok ala di gogokku di. Ala di pikirakku di. Hape dung cupang sahid. Baru pediat tusi. Ternyata hidup ini dang merlapatan. Molo jupang kahamoloni hape ini tunga-tunga ninggol solma. Dia mau kadamang dainang odo nanaing si hati dakkonon ni parpesalmen. Parpesalmen yang makatidakon tung hinabal ga asini rohan di bata di tonga-tonga ni ngulun na porsea. Diragam ni gudang ni halak na solo makatidakon asini rohan di bata alay se adong do halak na macay girgir. Lahoro makatidakon asini rohan di bata. Jadi sotong irik buhamak kadamang dainang apalagi kaina ulo do tepu manukun amang ay sohuat tusi ngaringga siba berminggu ngaringga siba martangiang tung sodapot tu dope asini rohan debatai belga di nguluku dongi ibadik koma arong do tetangga nami dakya berminggu dakya hubereng martangiang ulaun na pesong onon alay tung mora do mana sianau molo ido perbadik konom wakadamang dainang pikiranmu do na pinangasahaw mo isi gurang do halak belga bagasna jago tempat tidurna alirang terpuru bimana harga 55 juta tempat tidurna tak terpuru bimana alarong sahit ninguluna aci-aci dagingna asena jago arang do halak mangape mana bisal na majolo na tabu-tabu, alerang tarlang nai. Alang do halak mangan, holang kete risabel, campur jengkol manang pote. Pitor naso sa gugu idahani, pitor rengnya sila bungi kipasi. Arong do halak songoni. Buka bejul pe mana musik kan bola mate kan, mangukor pe mana musik. Ima tabuna. Dihilalai mana do, dang bebad di mana na mangan langi. Dilalai mana dolas ni rohana na mga langi. Ang do halak mo dumitikar renges. Ate. Manang di kursi renges. Boy do halak modum mulu na jole pukul mak niba iba lari do iba tu kuburan. Ala jono kuburan niba. Kuburan di Labung Jabu niba. Arong do siet tajau bodi iba alai pukul mak niba majak iti batu si laos renges iba si. Baru songoni, ay mulai najoli pukul itu tuan ibe hulang saya pinikiran, on nama hamat yakun naroh nama, lau ma ibe, boido, ala darong da dipikiri manaha, alai marhite pakati dakonon di parpesalme ditikion, menggugah iman kita, menggugah perasaan kita, menggugah pikiran kita, tadda dirim, itu dah. Dia perlu kadamang dainang menada diri teh. Perlu di. Manang dai se pehalak na perlu menada diri. Sehebat-hebatnya orang dia harus kenal dirinya. Makana molarong kaca spion ni mobil ta nageleng na mek dua na belga sada na marlapatan sehali-sali bereng tupudi. Ali gumudang ma bereng tujulu. Sekali-sekali lihat ke belakang. Tapi lebih banyaklah kepada masa depanmu. Itu dah. Asaboy hita. Mamereng. Sangod dia do perdalanan ni ngolutta. Jalan manor mikot di tengah-tengah dia kangolutta itu. Orang yang mampu mengenal diri, manada diri, imahalak na olo merubah diri. Ikut tadon na matong hahurangan na. Alay mo lo si tadde mana do hahurangan na. Bahulak kahurangan di jolma do yatatai. Holang hahurangannya ka jolma do di paheba-heba. Hape so tadda dirina. Gudangad do naraku halak. Na jolo nang pesonari go susangoni na manadda dirina. Iro. Makana jujur do kamu kudamang day nang madokon. Uguran do pesira walang syakko inat ya kamangin angate. Batu horat tong umur munang 20 tahun. Apa na pengat tamu pe 20 tahun do. Nah pasti tong gumureng ngelak kamu sira dah. Tangi, alidangi lapatan nak.
Ugorang dope pengalaman di ngulu, hujalahi daripada pengalaman di ho. Kesaksian inilah menjadi doksologi pamujian di parpesalmet tu debata. Alasa dihlala rohana do macai gudang, akka hamolo di tonga-tonga di nguluna, macai gudang halak na mangalotongi bana, na macai gudang akka halak na mangaliangi bana, jala macai gudang halak panggete-gete di bana. Makanya di tengah-tengah di ngulu jolmon, adong 2 halak. 5 halak panggete-gete, mana ngidokon pangicahi, orang yang fasik, dan ada orang yang benar. Halak nasi tong. Jupang tado di ngulu jolmon ni. Sering do halak nasi tong gale di hasitonganna alagok panggete-gete ilebung nah. Seringkali orang yang merasakan dia beriman akan menjadi lemah ketika banyak orang fasik di sekitarnya. Molo rohanainya ikut tu dokter di mana merubet. Alai ala gudang todong na keluarga nama dokter mebetu dia itu yolo ini. Gitu. Molo rohanainya boleh mulak tu huta. Na sujadi mana jiara selain mersuap dungi mabay nakka sigaret ni bapak na ale dung jupang keluarga na unang gijang roham dala par Jakarta ho pain sigaret bapak tanah julu arda do pangulun na bay unapa cako hoko ala par Jakarta sok badia ho ina musik. Gudang do muncul di tengah-tengahnya kangoluta yang tidak benar-benar mempertahankan keimanannya. Laho pataridahon hati uroni tengah-tengah di ngoluna. Alanya kapang gete-gete ilebungna. Odo gabi hagaleon ni naporsea. Hido. Naso gabi korupsi mana? Adong mak korupsi berjemaah. To mak, oti do. Sesaun ni debataro do sa tanon. Ang gusto ngoni, to ay mabuat dang berengon nai, itu kan, dang berengon nai. Dia belum najolo, wingo do petikya praktek di sada hutang. Satay pengalaman nyata don. Dia nung durung, iba metu gereja, iba metu konsistori, tengi sonon, ate. Dia pitoro mape suruh gereja, satabi akadong aparhalado. Holai buat durung-durungi, terus sigaret tibain nak, saya durung-durungi buat si manor sigaret. Oh kalau saya marah banget di situ. Ngai tanya kodobah, dan gak bisa songonion. Bagulang dusu songoniak kamangina. Boy terlena ibana. Boy tarida hagaleonna. Alani macetakas ikko boy do marsi hohot haporsiota. Di tengah-tengah yang kapang gete-gete, di tengah-tengah orang fasik ini, kita harus bisa menunjukkan keimanan kita yang benar kepada Tuhan. Itu hatu ni. Itu dah. Itu hatu ni. Jadi boleh mertua huak kada manginang, mulai ku gabe tirium mau. Ale mulai gabe si cahot dohi tarang mertua guarni. Ale mulai gabe tiruat dohi ta di pakatayon. Terlumobi di pangalahota mertua mahitesi. Luar biasa ketika pemazmur ini mengatakan bahwa hanya Tuhanlah holat debatado para siroha. Dangtuk asini rohan di jolmai mangibangi asini rohan debata. Ala asini rohan debata marakup do. Asini rohan debata martikido asini rohani jolmai mardia do gudang do halak na burju ale se terengoti ha burjuan na gudang do dang bodo pe hita lokang sien na tabahen lahu manarengoti ha burjuota. Apalagi adong sugoni rohat tu halak. Ikut tarengotot ta mahabur jutai. Ala di bangsa tikyon di dokod parpesalmen
tung macai balgado asini ronde bata, lu bisa na tapikiri, lu bisa na tahirim, bahkan idokon nakaning melebihi daripada tingginya langit. Tolhas ro di langit doa ka asini rohamali Tuhan. Omma. Ayo tangyang takana kadamang dainang. Biasanya katangyang tayo ali Tuhan tungasima roham. Itu dah. Ay molo halak dang mamiak kon hadirion na tutoro ni Pak ni Tuhan ni. Budok kom manakaning dia 12. Idok kon parpesalemen so tunggabe dileko dia hagi jangon ni roha. Sanggulingo do. Itu dah. Sanggulingo do. Hudok kemajok kadamang dainang. Sepanjang nahuboy hujahaka barita-barita. Maaf ya. Akadamang dainang bolo salah bui tapat padingga musik mula sa gerejo. Jarang do halak Batak yang kaya memiliki sampai 7 generasi. Ya. Sampai generasi ke-7 jarang do halak Batak mamora. Holang generasi patuluh pe ngameleol. Aha. Hai hagi jangun ni roha do. Dakya diregenerasikan hamaluan nai, habison nai, tuakana konna. Ay unang ba, dang boy hosong ni. Na ay lu jani bapak do manguluon, unang gawe tenang-tenak ko. Pitorido. HP mula alat na asing. Baru sampai 7 keturunan kan? Gitu. Makanya holak 7 keturunan do, 8 keturunan nggak habis. Ate. Ya do halak Batak songoni kadamang dainang sampai pitu suduk pinoparna boy mangarajai hamoraon ni damungna molotung pe dong namar seret ni roha di mangule-ulon. Itu dah. Basro kosongnya kadamang dainang. Gudang do halak namora di Jakarta on. Belum tentu do pe ulo marsilo leho berbagi berdiakone. Belum tentu do pe. Piga halak ma akatot dong tanah butuh bantuan tak. HP sanggup do hitam mabala joy sahalak siya keluarga tei pasti kolah ni bana. Tanga dong. Alai gudang do tok kalak naulu berbagi diakoni siya silo leon debata. Alamanad day bana di asi do tolong ni rohan debata na mangalehon akang ngulu-ngulu ti bana. Gudang. Banyak. Tumago mago artanai daripada ilau ni mana dibagi ni mana seliling guluna tua kahalak dan membutuhkan. Alani macatakas parpasal menomad dokon tung arga situ tudo asini roham. Kasih karuniamu sungguh sangat mahal. Asini roham macai arga situ tu. Boleh dok pada didang yaun si parpasal men tung macai arga situ tudo asini roham alasya di bana do hosa hanguluan siap kita. Karena dari dialah nafas kehidupan di pasatu kita. Dia tu ngarga situ tu dah sini ronde bata. Alat tong asini roha. Boleh dok ko bukit deta 120 tulu ayat 2 tulu nak kaning ope holan ala asini roha. Jadi mulok holan ala asini roha. Iko makilala do hita. Songon ama-ama tu anak konna. Songon natoras tu anak konna. Lubi siya ni asini rohan debata dihita saluhuna. Jala tahilala dia kadamang dainang. Saliling perdalanan ningguluta di tahun 2020 sada. Apalagi setiap kadamang dainang nahihahonah COVID 10 siya. Holak sada maray pikir hamu. Onna marah hamat yakku. Alai alamak kuling doha porsyamu manggora majo warna debata nang pemerhita kauba do kana asing alai marhita porsya tai margugu do debata lau palu kosya sai. Holang gitu simple do. Simplicity do, sederhana do. Tak pola mol. Ha porsyai ma Tuhan. Nani ha porsyami aidu hati uramu. Ati damang dainang. Ang do PTK akai nukku mangingo
Surat maluana. Ang dapete. Tang nama ko niya nate. Itu dah. Itu dah sampai bulan mati dah. Dah. Iko ning otot deh. Aido hanguluammu. Inna surah luau ni. Alani dihamok kadamang dainang hahanggi pinaribot. Ahado nang dohonon ni turpuk tadi bagasa tikyon. Na parjolo sahali na sojadiro hita makagijakkon hadirota. Di tonga-tongan yang kanguluta di partikyanon. Kita harus ingat asini rohan debata kasih sayang Allah kepada kita. Na mangaleho gok aka narikot di nguluta. Mangaleho si pangano sinumo parabiton hamoraon hagabeon hasangapon di tonga-tongan yang kapardalanan di nguluta. Setolhas mahita musik madalani hari-hari ni nguluta di tahun 2022. Amin. Nate. Sehat-sehat mahita sudi. Nate. Sotong adong natarjo guarta di tahun 2022 ujung di tahun di basat tahun non. Duma nyanyi teh. Tung alasini roham Tuhan. Ido. Di pardana di nguluta. Alai bola tadokon alasini rohan dewata di tengah-tengah di nguluta bukan berarti pasif. Tetapi harus aktif. Orang percaya itu selain harus bekerja melakukan segala kegiatannya. Alai uhud ibana. Madok moleate. Ido. Jedang dagabi aktif. Dak pulang namar tangyang idang mula-ulaon. Daong. Ang dohala si soni daong. Dak tapakke. Alai martangiang mula-ulaon. Asadus. Marhite ulaumu dapat mo maka nahinirin mi roham. Marhita ka ulaumu dapat mo maaka sinitani roham. Marhita ulaumu dapat mo maaka sini rohan debata di tengah-tengah di ngulung. Idolana di tengah-tengah di nguluta selalulah belajar berproses untuk selalu mengucap syukur. Unang pola tahama alhoni. Napa dua hon nang berengan turpuk tau di hita dihamok kadamang dainang saplono mari dope hita lahu madalani ari-ari ning nguluta di tahun 2022. Idok konak kaning dia 10 sada. Saya panene ma asini roham. Terus male Tuhan asini rohami. Unang alang. Itu dah. Ate kadamang dainang. Jadi molo asini rohan dia bata ganu pare do. Ganu tikki. Ale jol masih pata molo ganu pare marulang tahun habis makulong tahun di kutok ate. Dak bolo ganu minggu habis matong. Ganu bulan habis matong. Nah bolo ganu tahun tak pola wahai. Jadi mulai martabba pe umurta ganu tahun sotong lupa hamu. Tak pali ko jomu dapat di taman pasitua. Hola madok moliate pe. Ate. Nong martabba murmuna. Unang maila madok umurna sedia. Ate. Lomodo rohananya gajang umurna. Ale dok ko bolodok ko umurna sedia umurmu 17 tahun ke samping amangin HP ngabir kiru boy na tong. Ya. Lomo rohana gajang murna dan lomo rohana dok kumetua. Dam hatua udi. Itu. Ale molo boy petong digerakkan semangat di nguluna dak pola boha. Imay dok kena inner beauty. Boy do tarida habaga koni sian roha perbagas. Dungi dipatuduho pardo pahat tama. Nang pemetua na tutubah. Molo buhina posoro pe. Nah itu toh. Ate. Asing enggak bisa di umurmu 40 tahun. Bang asero pungupuk 20 tahun ini. Nah, misalnya. Nah itu toh. Ale halacom mayak kadamang dainang. Alani si asinuran debata. Saya panene masiniroham lanjutkan kasih karuniamu. Sapa larang lakuale Tuhan asiniroham. Paudut hosakku. Dohot tolhas di tahun 2022. Tu tolhas tu tahun naneng ro. Isi na suang lomorohana gajang murna teh. Itu kan? Isi na so lomorohana hipas daging na pamatang na. Bolu-bonyan unang ro kang unang ro nak kapar seto ni kan? Karena apa? Karena kita nggak tahu hari esok. Tak ku tahu kan hari esok, namun langkahku tegap
Bukan surya ku harapkan, karena surya kan lenyap. Oh tiada ku gelisah akan masa menjelang. Ku berjalan serta Yesus, maka hatiku tenang. Banyak hal tak ku pahami dalam masa menjelang, tapi terang bagiku ini tangan Tuhan. Ido ikon ido amit tonot takamangina. Gudang pe pardalanan deng goluta, gudang pe kartata molo sedebata maniup pita marisuang dusude. Bolo sedebata lama ngodiok kita, dang marlapata sude. Artina dok mamauliate sien na jinalom marhite ukuran debata di tonga-tonga di gulum. Jangan menurut ukuranmu. Dang marhite ukuranmu. Bolo marhite ukurat taruh tapakke, di sido hita ulu marungutumut. Di sido hita ulu maddele, di sido hita ulu maddausat debata. Tetapi karena ukuran Allah, kasih Allah yang kita pakai, ganum tiki, dang pola mengabiak kita memerkalak. Bolo tupe mengabiak kamu memerkalak, mengabiak nadinggam me. Bahasa mana busonon ate? Bahasa gelek na busonon, gelek ko kubodo sonon ba? Ido. Dan gabe penghasilan ni hala itu kata kamu. Lo jauh isi, stres isi. Narik kok narong di hoima. Boleh hepeng nyala 1 juta, hepeng 100.000, mulai ate matukan. Odo pena tolak ilak ko tua hasal mah hipas pamatakku. Ido dah. Molo sawore pe ilak ko durung mu balga, tuga rejon. Holang ido pe tak nabemu, tak pala mo dok mulai ate. Ale mulat tong pas-pas ni batai sel-selit tong leonat tong. Ido dah. Molo pas Jepang menjalo gaji, bateri pinagurang sawotik kate, unang per 2.000-an. Bolo pas bulan majalo gaji, basa 10.000 sehali. Molo boy terus meningkat, bolo toru tu orang pala wahai. Itap na boy. Ido molo di HKBP, sasitong nararong perpuluhan. Tang perpuluhan. Hamolate yodo. Allah hamolate yodo terukur. Boy dari mana bulan naro dang adong. Ali topu warung pawana apala belgadi leon. Alai molar tuk yang perpuluhan molo jujur kita puji Tuhan. Unat tong holang sebatas gaji munai. Lihat kamu perpuluhan. Bekone tong omur tong boleh perpuluhan mu 30 juta siapa yang kasih lamu bana sema per 10 molo holang detok kodo holang gaji 8 juta walau holang 800.000 lakko baga merga bucu di Tuhan nih. Itu dah. Itu ukuran dah. Ale bolo ukuran hamulateon dang terbatas. Dang tardodoi. Ya long salah. HKBP giat do mangulau nak hamulateon di rohan. Menang berek kamu hamulateon nyalahan, perpuluhan nyalahan taong. HKBP pun sanggup kok. Ya ada bagi kamu HKBP mangalau seda bagas tupat dita. Sada bagas tupat dita, hamulateon ni rohana. Ala tang kopat dita mana malum. Sada bagas ni leon. Nyom mahamu yamang hamulateon ni rohako. Jadi jangan sepele dengan gereja-gereja kita seperti ini. Alani asin di rohan debatado HKBP bertahan. Itu, mulu mamereng parkulo ni HKBP itu siap lutulu, perbulahan ni HKBP itu siap lutulu, isi mana mendokon dan hancur HKBP. Kan? Aka gereja-gereja nasi ngamarlas ni roha, ngamang kak tangan, boloros ni HKBP itu hami namanya studio nina. Itu dong ya. Alai marhite par mudaron, mudarido mangihot, dakolang mudar par magauni, alai mudar sa Kristusi mangihot tita. Na burukku di bah, na tulakku di bah, amang burukku di dihihok mangusek, di basada mangusek, boy malam dingkat kita. Asini rohani Tuhan itu. Bolo na jolo, ngamar moro drastis sudi HKBP moro. Alani, daw. Ternyata kasih karunia Tuhan itu tidak bisa terpikirkan oleh manusia. Holanodo, holanon, ikom marsigatung maho di tonga-tonga di gulum tutuhani. Ketika kita boleh mempercayakan diri kita
menyandarkan sepenuhnya hidup kita kepada Tuhan, kita mengakui bahwa Tuhan itu omnipresent, hadir terus dalam kehidupan kita. Jadi suatu ngarong HKBP mamadokon darong Tuhan di HKBP. Suatu ngarong madokon di rosnya HKBP dang Tuhan dang ngarong. Arong do. Holang terdidi ho di bagasan gorde bata ama anak atau di Purbadia ngarong todi di bagasan roham. Holanon di panguluhoro atau di mangdaon. Di panguluhoro Tuhan di manang daon. Marhite pertanyaan kamu. Ale molo todi ni bata, debata sendiri terus adong. Bahkan ketika aku jauh, dia mendekat. Dangsong edenisi bimbo na jolo. Engkau jauh, aku jauh. Engkau dekat, aku dekat. Dangsong ni. Dau pahita, majonok di bana. Malay tuktuhi. Makan adong hatan ni batu dokon, hamu mulat ni parjahati do. Tuma di kodalan na. Halani pos marohat tak kada manginang. Da? Tayo ngo masin ro nebatan apa berhatok kita siya tahun na buruk to tahun na baru. Terus matay ngote. Itap na boy bainot ta akasi ni roha di tonga-tonga ni ngulutta. Marningo balganya si roh nebata di hita. Tapatu pamay. Di tonga-tonga ni kangulutta. Mumpung masih baik. Mumpung masih dikasih karunia. Karena apa? Manusia mati meninggalkan nama. Holang modik kita nang tabi giaka nakot tabi idokon anaburu juru matobbe. Tung sitiruodon. Tung macet tabu udah bigionnya kageleng ta. Buhama modik kita Romano jol mama doko kata. Song sitiruo siya non. Mulai sa mangulon. Nah hidup do honon hatok mati ni namusek. Jangan. Ali akan ading ganima patupota di tongah-tongah ning ulutta. Amin martanyang maita. Mulai ate maruhana mi di Tuhan. Dia sidot holong ni roham naga makokop pami. Wilalahami do balganay di tonga-tonga ni ngulunami. Songo pakatidakono ni parpesalmen na macay las rohana. Makatidakon hinauli hinabalga asin roham. Na mangalehon narikod di tonga-tonga ni ngulunami. Si panganon, sinumon, parabiton, perbagason. Dohot akalan na asing dope. Tutu dangalan igugunami. Dangala sinadongan nami. Ahama Tuhan ulului hami portibion. Molo magor tot dinami. Alay marhite basa-basam na pinasa mo di hami. Say totong jalatama hami Tuhan madok moli ade tudupamu. Di sima jupak kami Tuhan las ni roha. Di sima kami Tuhan boy makatidakon hinabalga ni roha asin ni roham di hami. But masya kami gijang ni roha. Late hosom tel elat. Alay suatu madihami Tuhan. Holong ni rohai. Suatu madihami dame mi alay Tuhan. Asa terus supake lalok kami. Na dilabung nami doho, mga raja rohan ang pikiran nami, marite tordimi, mga leon hadamiot dihami. Saya terus mahuri mangi hami. Aka pangalasyon nami, jalho tibakok kami Tuhan, aka asyasim dihami. Tung naburu judoho Tuhan di ngulu nami. Dang tuk hapek portibion, pagajak kokosa nami. Dang tuk aka arta sidadongan nami, lau pagajakon ari-ari nami. Holan ala asidot holong ni roham do Tuhan. Namar pardumuan, tuak kahosa hanguluan, hari-hari ni ngulu nahudalani hami. Pwede portibio madok salpu namay ngulu namion. Ale molotung asidor ham Tuhan, hoda mga leon hakagajang ni umur, hamalumon ni parsahito di hami. Ali Tuhan, mula ate marohan nami diho. Pasu-pasu makarwas ni huriam. Natongon laho mamuji ho, marite parminggu manuguton di bagas nasida nang ditonga-tonga ni huriam. Tuak kamanami nanami nang tumasele ho magajang ni umur hai pason padaw kaparsahiton.
gabe silopo da tuak kapinoparna. Sitiru tuak kaya nakon. Pos rohanami Tuhan. Eleonommu dope akan nariko dinguluna. Tuak kasudut na poso terus ale Tuhan mangidu pangurupion. Asa margogo aka sudut na poson marningot aka asini roham dan dihagijakon nasidak kaguguna dan nagejok nasidak kaulonna alai terus mahami mardopakoko mangido aka asiasimi. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Tung asini roham do pangido hami Tuhan. Di virus corona COVID-10 sia nasomar haujungan dope alai moleate marohanami. Ngaboy hami Tuhan pajupang dotak kadungan nami. Nang pidibagsan prokes. Dan harus sikop dope parsoran nami. Alai ngau hilala hami asiasimi ding ulu nami. Moleate marohanami di hotuan pamalum maportibion. Pamalum maluak nami. Asa malum huilala hami. Merita kasait virus corona. Nadong diaka partikianon. Ali pos rohanami. Hodo na manoppa saluhutna. Hodo na maboto saluhutna. Laos hodo na paujukon saluhutna. Alani. Huamit tok kami ma Tuhan hatam na madok kemartitibedo sudiak kanguluan. Naing ma Tuhan lam solhot hami tudupam. Ali Tuhan jala debata nami. Urupi ubati pahi pasak karwas di huriam. Na dibagasa parsahiton. Amang panggelistar sitorus. Nyonya Purba boros tumorang. Nyonya Purba, Nyonya Sianipar, Nurmani boros hombing. Regina Tumanggor, Nyonya Barat, Tinorina boros majutak. Johannes Leonatan Aritonang, Situa TM Lumanturuan. Cornel Parheon Siregar. Natongon marsait yakka piga-piga rumah sakit di Jakarta. Ale Tuhan, pamalum manasida. Dakuboto hami akka parsahiton ni pamatangna. Alay na posdor hanami Tuhan. Manangahape parsahiton naong diay nasida tikion. Dulo manasida Tuhan. Marhite pa dulo mutu nasida. Hehe manang pamatangna. Malum manang todina. Jala marlas ni roha manasida. Nakarwas ni uriam. Na di bagasan pemulihan dia kabagas nabe di tikion naso hagwarak kami gadum bersada-sada. Hale Tuhan, saya tabay maasiasimi di nasida. Asa totong nasida madapot akka asini roham marhiti akka hamalumon ni sahid nasida. Leo mapangapulion turas ni huriam. Natongon berduka. Alalawak kana hinaholongan ni rohana kana torasna. Apuli rohana nasida. Asa tarapul nasida Tuhan majalok kana masai. Jalaboy totong. Mangarahon todina. Ho matatong Tuhan na mangapuli rohana nasida. Marhite hatam nang marhite todimipe. Atong ali Tuhan jala di batanami. Upasatami sudah kegiatan di huriam sa minggu 7 loon. Ulaon na maragami. Paso-paso manang padita situa. Na mangulaw-ulaw di tonga-tonga ni huriam nang karwas ni huriam na mga roha ng pikiran. Asaboy hami sisada roha, sisada pakilalakan. Laho mangulaw-ulaw nami mamuji pasangapon guarmu na beri. Martianakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dihamok kadamang dainang tapapungu mapiliata na dibagas boy marhite barcode na dong di layar tivita laos ta transfer tu gereja bolo di tonga-tonga ni hurion tapasa ma tujolo.
dame rap tatanyak kuma peliat tua dupan di bata martangi yang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang podo hararon di salut sileo lehon na dingkan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasat hai masyan na nilahon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo magabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa parasyak kami pilihanon patimbulhon harazonmu. Itongatongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami godang ni silehol-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo. Say ro maharajommu. Say saut malomani roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Say samadu sanami sopane sanami. Di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugutu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Mulak mahamu di sadame, jalohamu mapasu-pasu setiap Tuhan. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sodakot Tuhan di batama buhina tuho jalasi marohana midaho. Hidopakot Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasor homma damena tutodim. Priyan itu tadi habang kadamang dainang, asipul parminggot tadi pukul manugoton, ami padita, liturgis pewarta, akadongan papungupelean do penerima tamu, pemusik, song leader do multimedia, madok kita salukna, selamat hari Minggu madi kita salukna, oras Tuhan memberkati.